Bonjour à tous, je suis Carmela de Snack Sainte-Marie à Baie du Tombeau. E pou nou reset, mo pou montre zot enn pla prinsipal ki nou apel li aka moulgi de poule. Se kwa enn aka moulgi de poule? Se sinpleman enn poule antie ki nou pou ranbours so vant avek zezie, lefwa e ef bwi. Pou ena lamant, lay ekraze, kotomili, nou rezerv enn tipe kotomili pou ladekorasion apre, enn tipe lake zonion ek nou zepis briani ki nou finn melanz li avek enn tipe delo. Zonion frir, ef bwi, nou poule antie ki nou finn pas enn tipe disel ek dipwav lor li. Vwala, nou pou ranbour li toutaler. Ok. E nou zezie, lefwa ki nou finn met enn tipe disel, dipwav, enn tipe lay ladan. Nou met nou zepis briani ki nou dilie dan delo e nou les li rousi. E la, nou pou azout nou zezie ek nou lefwa ki mo rapel zot, nou ti marine avek disel, dipwav, enn tipe kanel, enn tipe zirof. E nou les li mizote, nou kouver li, letan nou lefwa, zezie inn bien kwi, korek. La, nou met nou lamant, nou kotomili ek nou lake zwayon. Nou vir li. Nou met nou ef bwi ladan e nou vir li dan lasos la. Nou met li dan lasos la, nou les li kwi ankor enn 5 segonn koumsa. Vwala, aster, pa pou ranbour nou poule, nou met nou lefwa ek zezie ladan, kouma zot trouve. E aster, nou pas a letap kot nou pou koud poule la. Tre fasil. Zot, zot gete kot zot bizin koud li, kot zot trouve li manke. Vwala, nou pou koud li pou so lafars ki nou met ladan, li pa sorti. E vwala, nou poule inn fini koud. Nou pran ladiferans fars ki ena, lefwa, zezie. Nou inn met li dan karay la. Zot pou trouve ki nou inn badizonnen poule la bien avek sa lasos la. E la, nou pou les li kwi a fe dou pandan 30 minit, parski apre 30 minit, nou pou verifie e nou pou bizin retourn poule la. Nou inn fini devir nou poule. Nou met dizef. Zot pou trouve ki li bien kwi. Si zot kontan so kouler inpe pli zonn, zot kapav azout enn tipe safran. E la, tou le 15 minit, nou pou vir vir poule la, pou nou osi rasir nou ki li pe bien kwi partou. Zot kapav pran enn ti kouto, zot pik pik li, pou zot gete si pa linn kwi. Si zot pik li, zot trouv delo sorti, savedir li pankor bien kwi andan. Ok, vwala. Savedir tan de kwison antou, li anviron 1 er de tan. Me zot bizin, kouma mo dir zot, tanzantan, zot vir li, zot aroz li avek so lasos de kwison. E vwala, nou poule inn fini kwi, apre preske 1 er de tan de kwison. Aka moulgi de poule, farsi avek zezie, lefwa ek ef bwi. Nou met li lor enn li de leti e nou aroz zonion frir e kotomili lor la. Joyeux Noël à vous tous.